Nhăt siau dơnuă lơ pơrjơk, nô kê a yê yua dơnuă lơ pơrjơk, đường lây truh truyền hình Pră Kơ Tu, ơ̆ng đài phát thanh truyền hình Quảng Nam, bơ̆n tơ phat di VTV sơng, ơ̆ng đài truyền hình Việt Nam. Dơnuă lơ pơrjơk chăp hơnh, di bơ̆ng kơma đăn kê nâu, ape dơnuă di chrhong kơkong yal Tiên Phước ơ̆ng tỉnh Quảng Nam. Năk i hơyơr bơrâu trơnêng ba brơ̆ cha, chăp kơnh trơnêng chrnoh, akon bơnăn. Năk koh, vei tơnăm chrnoh, vei pơdơk măng kut. Nâu đa tơnăm chrnoh, đơ̆ng châu bơ̆ng râu machăk chrnăp yal. Rorăp lơ̆ng katiêng đơđai, di kơrnăn ơ̆ng anâu. Nô kê, ape kơrdơ̆ng ơ̆ng chrhong kơkong yal Tiên Phước, năk i tơblơ̆ng vei pơta đơ̆k brơ̆ choh tơbưah dăm katiêk, kơnh tơnăm chrnoh, vei pơdơk kơnh đe chrnăp kê nâu. Năk tơ, đơ̆ng chu bơ̆k râu kơnh trơnêng tơbơ̆n jên đăng ha pe dơnuă. Lơh năk kơnh hơyơr trơnêng brơ̆ cha, chơchoh bơbăn, lơ̆ng kơnh ape măn pơdơk kinh tế trang trại. Râu katiêk lơ̆ng đơđai di chrhong kơkong yal Tiên Phước, năk kơnh rorăp lơ̆ng kơnh di tơnăm chrnoh vei pơdơk măng kut. Tuni di, năk kơnh katiêk đơđai bơbôl kơkong ya ying, êp ngkŭp 400 met trơsô lơ̆ng đak kachro. Săng hơna parang ya yong kơma, ada vei kơnh tơ 20 sơng tước 24 độ C. Lơ̆ng ba ya yong kơma tơ 2000 tước 3000 milimet. Lơ̆ng bơ̆k râu đơ kre liăm năk kơnh. Năk đa, ada mơr kơnh lơ̆ng bơ̆k râu kơnh tơnăm chrnoh, lơ̆ng rorăp lơ̆ng tơnăm nâu, vei pơdơk măng kut. Năk tơ ape chrhong kơkong yal Tiên Phước, năk kiăng choh tơnăm chrnoh nâu. Nô đa bơnô u bươn ơ̆ng tơkah Tạ Xuân Lộc, ăt di vel tai đa, chơrval Tiên Phong. Lơ̆ng bơ̆k 10 tơnăm măng kut, lơh 10 sơng kơma bơ̆n ta choh. Tước hơna ape kơnh bơbơ̆n. Bơ̆k ngai ape kơlai kơkơl bơblei tước ai đông ada, năk nhăn kơnh pơdơk jă kơl yal. Tu năk tơ pơrlăng ơ̆ng tơkah Lộc, vei buôn tơbơ̆n jên yal bơblơ̆ng, lơh bơ̆k râu tơnăm chrnoh ơ̆ng đơlơ̆ng, di bươn ơ̆ng adei choh. Bơ̆k kơma lalam, kư̆ jă mui kĭ kơnh ple măng kut nâu. Bơ̆n năl vei ma jă mơ 100 tước 170.000 đồng ping mui kĭ. Dơ̆ năk kơnh, tu kơma đâu, năk lŭm bơ̆k râu chrnah kơdăp đah kơnh krai pơrluh kơhir. Năk tơ jă ngơban, năk odeh bơblơ̆ng. Dơ̆ năk kơnh, ma râu ple nâu đa, năk kŭng kah buôn bơ̆k đơ̆k ngơ blei. Jă yal lơh bơ̆k râu ple ơ̆ng đơlơ̆ng choh. Trước đây tôi đi làm nhà nước cho nên là mình cũng Bêl nua ku ba brơ̆ đah nhà nước năk tơ kah kơrnă tước ai tơnăm chrnoh măng kut nâu. Đơ̆ng chu bơ̆k râu machăk chrnăp yal đah kơnh jên. Mă năk săng mui kơnh brơ̆ trơnêng kơnh chơchoh bơ̆ alam. Lei hâu ape brơ̆ năk râu adei brơ̆. Bêl đăn nô kê năk aku lei râu machăk chrnăp tơ tơnăm chrnoh nâu năk tơ aku kŭng karông năk pơsăng kơnh choh tơbơ̆k. Lơh năk aku kŭng yơ̆ choh amăt, kŭng bơ̆n bơ̆k 100 tơnăm. Tơnăm chrnoh măng kut nâu kŭng bơ̆n tơ 3 tước 40 kơnh tơnăm. Năk koh, kŭng vei bơ̆k tơnăm ai vei ma ple. Đơ̆ng chu bơ̆k râu machăk chrnăp. Đăn nô kê aku kŭng yơ̆ vei choh tơme bơ̆k 10 tơnăm. Aku lei tơnăm măng kut nâu đơ̆ng chu bơ̆k râu kơnh jên yal. Năk tơ, aku kơnh kơrnă tước ai chrhong chơrval. Ngơman pơnjăt năk kơnh tỉnh, vei kơnh sơnei pơta. Đơ̆ng hơyơr trơnêng chơchoh kơnh đah tơnăm măng kut nâu. Năk đa aku lei kơlơ̆ng kre pơblơ̆ng. Cũng có được mấy chục cây nè. Tơnăm măng kut săng ngơ choh tước kơnh hơna ngơ peh ple. Năk bêl kơnă mơ 10 kơma. Hơ̆n dơ̆ năk kơnh, săng ngơ choh, năk kŭng yă bơ̆k râu jên đơ̆k ngơ kơnh bui phơ̆n, lơ̆ng ngơ par paliêm. Lơh năk kơnh, ple nâu, năk buôn dê ngơ kơnh kơkơl bơblei. Bơ̆n đăng ha pe dơnuă di đâu yă chơ̆k kơnh kơpơ̆n, săng ngơ kah vaih ngai chơ̆k kơl ple nâu. Tu bơ̆k ngai ape mơnih kiăng kơl râu ple nâu. Năk tơ, ple nâu kah buôn bơ̆k đăng ha bơ̆k ngai kơkơl, đơ̆ng chu cha. Tơkah Đỗ Đình Anh, ăt di vel tai đa, chơrval Tiên Phong, tơme bơ̆n chrhong kơnh kơkong yal Tiên Phước năk pơsăng đăng mơ 70 sơng ưk đồng. Đơ̆ng pơsăng kơl râu kơlơ̆ng đơ̆ng đak, đơ̆ng ngă sai đăng ha lơh 1 hecta kơnh tơnăm măng kut nâu, ơ̆ng tơkah nâu. Bêl hơnua hơna, tơkah nâu năk vei lơh 2 hecta năk katiêk đơ̆ng choh tơnăm keo. Lơ̆ng bơ̆k râu tơnăm chrnoh ơ̆ng lơ̆ng. Mă ang trơnêng tơbơ̆n jên năk odeh pơblơ̆ng. Ngơman chrnăp, di ba tuh sô̆ tơkiah bêl kơma ahei. Năk brơ̆ dơbrei, bêl bơ̆k pơblơ̆ng, râu tơnăm chrnoh di bươn ơ̆ng tơkah nâu. Tu bơ̆n jŭp jai pơsăng ơ̆ng kơrnăn, năk tơ tơkah Anh, pơgrơ năk kơl kơnh kơyua ape bơ̆k ngai ape mơnih, lươn pơbrơ̆. Kơyua mĕ uănh katiêk, tước jrŭk brơ̆ paliêm dăm bươn, đơ̆ng choh mơ 1 hecta tơnăm măng kut nâu. Cây măng cụt tức là một nguồn Tơrnơm măng kut nâu đăng chô bơ̆k rơma chăk chơrnăp yal ha kơrnon dĭ ơng aji nâu. Chăp kơnh ngơmăn kơrnon chơrhong kơkong yal Tiên Phước ơng aji. Vei đa tơrnơm đăng chô năk kơ mui hơna tơ bơr tước 30 ưk đông. Năk tơ chơrhong kơkong yal Tiên Phước kung ei kơnh pơta choh tơ bơ̆k tơrnơm măng kut. Aku kung ei tơme choh tơrnơm măng kut nâu dĭ katiăk kre liêm vei đak. Lơh năk kung yơ choh tơrnơm pih kơnh kar tơviăng. Choh pri dĭ kŭp tơla ơng măng kut. Đơ̆ng tơrnơm măng kut nâu năk pơgơ̆m. Chăk lơh hơna ba dĭ bê la hai kơnh tơbrei bơ̆k dăm katiăk lơ̆ng tơrnơm chơrnoh. Bơ̆k ngai kla bươn tước dĭ chơrvăl Tiên Phong. Năk sŏk kơnh karông choh pah liêm kơnh bơnŭ bươn ơng đei. Ngơmăn chơrnăp năk kơnh tơrnơm chơrnoh vei pơrđơk măng kut. Tơkah Ngô Minh Hòa, ăt dĭ vêl trơlai chơrhong Tiên Mỹ. Năk vei bơ̆k kơma glăng tơbĕch đah tơnêng. Chăp kơnh ha tơnêng choh tơrnơm măng kut đăng chô bơ̆k rơma chăk chơrnăp yal. Tơ̆ng nâu kei dĭ dăm bươn ơng đa đa bưah mơ lơh 1 hecta. Lơh râu tơnêng choh bơ̆k ha riêng tơrnơm măng kut lơ̆ng ƀuôn đăng chô bơ̆k rơma sơk. Tơkah Hòa năk kung yơ choh bơ̆k râu tơrnơm chơrnoh ơng lơng. Đơ̆k săl ha bơ̆k râu tơrnơm chơrnoh brei tah bêl ha hei bêl ba dĭ bêl kơma la lăm. Săng ra đương đăng chô bơ̆k rơma chăk chơrnăp tơ tơrnơm chơrnoh vei pơrđơk măng kut. Ada kung yơ choh bơ̆k râu tơrnơm chơrnoh ơng lơng năk ei bươn ma ada choh nâu. Đặc biệt á, cái cơn bão số 9 của năm 20 á. Ngơmăn chơrnăp dĭ hơna ba dĭ sô tơkiah dĭ kơma 2030. Vei bơ̆k râu tơrnơm chơrnoh năk ei lĭch kơlơ̆m tơrđeh. Kơjăng mơ lơh 200 hariăng. Rơso bơ̆k râu tơrnơm chơrnoh ơng lơng ada kơlơ̆m. Lơ̆ng lĭch kơnh tăn tơrđeh mơ 70 hariăng lơh hei pêng. Tu năk tơ tơrnơm chơrnoh vei pơrđơk măng kut. Năk đa tơrnơm chơrnoh ngơmăn chơrnăp ba blơ̆ng. Yă ƀuôn ba dĭ pah hư lơ̆ng brơ tơrđeh. Hơyơ săng ngơ kơl pơblei pơle ơng đa năk yal ba blơ̆ng kơnh ƀăn jên. Săng ngơ peh pơle kung yă chơk đơ̆ng tơ̆ng ai chơ đơ̆ng kơkơl pơblei. Ma ai pe kơnh kalai tơ̆ng ai đŏng đei đơ̆ng kơnh kơkơl. Năk tơ tơrnêng ngơ kơkơl pơblei bơbuôn ba blơ̆ng. Brơ ba đê đăng ha đanuôt dĭ kơrnon ƀuôn choh tơ bơ̆k tơrnơm chơrnoh nâu. Tơrnơm chơrnoh măng kut năk ƀuôn ngơ choh yơjăng kơma. Ma tơ̆ng tơp hơna ba năk kơ ƀuôn ngơ brơ ngơ choh. Yă bêl bơ̆k jên săk ngơ choh. Đơ̆k đăng ha tơrnơm măng kut nâu đăng chô bơ̆k rơma chăk chơrnăp yal. Tơ bơ̆k kơma hei bơ̆k đa ngành chức năng ơng chơrhong kơkong yal Tiên Phước ta luôn năk pơta pơcham đah dơnăng kơnh kỹ thuật đơ̆ng choh đăng ha pe đanuôt. Năk tơ pơle nâu năk bơ̆n bơ̆k ba blơ̆ng. Rơrăp lơ̆ng kơrnă kơrniăng ơng bơ̆k ngai ai pe đanuôt tơ lơ̆ng kiăng kơkơl. Lơ̆ng ƀuôn kơnh pơkơl tơ̆ng ha kơtiăk đa lơng. Mơdrưh năk kơnh jŭp jai hơnh nhơr đăng ha pe đanuôt pơsăl râu tơrnêng chơrnoh. Đơ kah đăng chô bơ̆k rơma chăk chơrnăp yal. Hơyơ ngơ choh ai tơrnơm măng kut nâu. Trồng cây cái đợt này thì rất tốt. Choh tơrnơm chơrnoh bêl chu đâu. Năk rơrăp năk tơ tơblơ̆ng kơ yua bơ̆k ngai pe đanuôt prong choh tơbưah. Tơ̆ng nâu kei râu tơrnơm chơrnoh ma pe nhà nước pơsăng đăng ha đanuôt choh ting đề án kơ gah pe. Ma ngơmăn chơrnăp năk kơnh pe măn đề án sơng puôn tơkal ơng Ủy ban nhân dân tỉnh. Năk pe kung ei prong choh kơ. Nâu kei chơrhong kung ei pơta đăng ha pe chơrvăl. Đah chơk tơ̆ng lượt chăk lei lơ̆ng pơsăng jên đăng ha pe đanuôt pơlan đơ̆ng choh tơrnơm chơrnoh nâu. Tiên Phước nâu săk năk tơblơ̆ng jŭp jai đăng ha pe đanuôt dĭ đâu năk brơ pah liêm bươn tơ̆ng râu tơrnơm chơrnoh vei ma pơle. Ngơmăn chơrnăp năk koh ngơ sai tơ̆ng tơrnơm chơrnoh vei kơnh pơrđơk măng kut. Ting năk kơnh bơ̆ng rơbâu tơrnơm chơrnoh ma kơnh ngơmăn sai chơrnăp năk kei vei pơrđơk măng kut. Bơ̆n a pe kơrnon dĭ đâu năk pơsăng jŭp jai đăng ha pe đanuôt hơnh nhơr ha đanuôt choh tơbơ̆k. Bê la hai chơrhong kơkong yal Tiên Phước bơ̆n Bộ Nông nghiệp lơ̆ng Phát triển Nông thôn năk kơnh pơsăng đăng mơ 5 hariăng kơnh ai ma tơrnơm chơrnoh măng kut. A pe đah kơbuh thương mại Hàn Quốc năk pơsăng mơ 5300 tơrnơm măng kut. 1300 kơnh ma pih kar tơviăng. Lơ̆ng kơnă 10.000 tơrnơm pri. Mong mỏi rằng chính quyền các cấp Ngơmăn rơrơm kei nâu kơnh pe chính quyền chăp cấp năk kơnh rôh jŭp jai pơsăng đăng aji choh tơbơ̆k tơrnơm chăp kơnh ma ơng tơrnơm chơrnoh nâu. Bơ̆n yal lơ̆ng kre pơta bêl 30 bê la hai. Đơ̆ng sơng tơ̆ng 10 kơma bêl la i chra. Tin ni năk vaih mui di bơnŭ pơ̆ ba blơ̆ng bơh ba blơ̆ng. Ting kơnh vay pơrđơk machak chơrnăp kơnh hàng hóa. Mdrơh năk kông đơng chô bơ̆k râu kơnh pơrđơk đăng ha kơrnon nâu. Di chơrvăl tin mi, abe kơrnon nâu năk vay dăm katiek bơh đơ̆k choh tơnơm Măng Kut yăl bơ̆k ba blơ̆ng ơ̆ng kơnh chơrhong kơkong yăl Tiên Phước, kơnŏ mơ 90 hecta. Bơ̆k ngai kla bươn tươk di đâu, năk di đông đei vay bơ̆k tơnơm Măng Kut, ađa choh mơ lơh 50 kơmo ơi. Kơ tơntui mui tơnơm chơrnoh năk kơnh, ađa đơng chô ma sơk tơ vay ma pơle, năk mơ bơ̆n mơ 30 ưk đông. Chơrvăl tin mi nâu săk kơnh hơnh nhơr, pơsăng jên, đơng kơl ma đăng abe danuar choh tơme, choh brơ̆ tơbơh kơnh tơnơm chơrnoh Măng Kut. Brơ̆ tơvaih mui bơnŭ 4 chơchoh, đơng chô bơ̆k râu machak chơrnăp yăl, koh rơnêng đah khoa học kỹ thuật. Pơtet lơ̆ng bơ̆k râu rơnêng, đơng kơkơl blei râu pơle Măng Kut. Tơvaih mui râu kơnh machak chơrnăp hàng hóa, koh bơ̆k kơmo kơnŏ tươk nâu. Đến giờ trừ trên địa bàn Tiên Mỹ thì đã có Tươk nâu kei di ba jing chơrvăl tin mi, năk vay kơnŏ mơ lơh 100 hecta tơnơm chơrnoh Măng Kut. Đơng chô bơ̆k râu machak chơrnăp ơ̆ng Măng Kut đơng tươk năk pơ̆ ba blơ̆ng đăng ha danuar. Rarăm lơ̆ng kơnh bơ̆n tơpơsăng ha jơr choh tơbơ̆k. Tu năk tơ, lơ̆ng tơ bơ̆k đa tu jên tơpơsăng ơ̆ng chơrhong. Tươk nâu kei, aji chăp đưi lơ̆ng bơ̆n tơpơsăng đăng ha danuar mơ 3000 tơnơm Măng Kut ama. Năk tơ abe krông choh tơbơh tơbơ̆k mơ 30 hecta. Bil kơnŏ tươk năk aji brơ̆ kơ lơ̆ng kayua tơ chơrhong tỉnh. Pơsăng kơ đơ̆k kơnh choh brơ̆ tơbơh tươk ha i chro. Râu bơr, năk krông pơtao pơcham đăng ha danuar. Năl đah gơlăng tơbăch kơnh đah kỹ thuật. Đơ̆k năl kơnh choh pakre tơnơm Măng Kut di ba jing chơrvăl tin mi. Chăm ha jơr lơ̆ng chăm chăt liêm. Yŭp jai đăng ha tin mi. Năk vaih mui bơnŭ vay Măng Kut bơ̆k ba blơ̆ng ơ̆ng chơrhong Tiên Phước bil kơnŏ tươk nâu. Tiếp nhận và hỗ trợ cây giống cho bà con. Vay mui đơ trơnêng sanei ngơmăn chơrnăp. Di ba di kơnh pơ̆ paih di kơma bil hai. Năk tơ tơbrei bơ̆k ba blơ̆ng, lơ̆ng ngơ̆n ba blơ̆ng. Ha bơ̆k kơnh bươn tươk ngơmăn chơrnăp năk koh kơnh tơnơm chơrnoh vay. Ngơmăn chơrnăp năk koh tơnơm chơrnoh vay ma pơle, chăp kơnh di chơrhong nâu. Hơndơ̆ năk kơnh bươn kơnh tơnơm Măng Kut, năk đa kông yă brei lơ̆ng tơrđeh bơ̆k. Chăk lượt chăk chăk lei bil tơme nâu. Tơkah sanei Hồ Quang Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh đăng năl tơnơm Măng Kut năk rorap lơ̆ng kơnh katiek đadai di kơrnon nâu. Yă kơnh kapơ̆n ba di prăng puih. Lơ̆ng 4 kơnh ngơ choh brơ̆. Lơ̆ng kông 4 ngơ brơ̆ ngơ choh tơbơh tơbơ̆k kơnh tơnơm Măng Kut nâu. Qua cái thiên tai như vậy, ghê gớm như vậy. Jing kơnh ba di bil ahei, năk kơnh ngơ lei tơnơm Măng Kut nâu. Năk yă 4 kơnh brei yă 4 kơlơm tơrđeh tu ba di. Năk đa ngơmăn râu đơ chơrnăp ơ̆ng tơnơm chơrnoh Măng Kut. Ma ahe năl năk tơnơm Măng Kut nâu vay pơrđơk ngơmăn tơnơm mơnuih huang. Đơng chô bơ̆k pơle. Ngơ kơl blei ơ̆ng pơle nâu di bơ̆k ngai abe kiăng kơl. Tu năk tơ jŭp jai đăng ahe lơ̆ng kơrnă brơ̆ hơkơnh lơ̆ng choh tơbơh tơnơm Măng Kut. Tơrnăp năk kơnh di chơrhong kơkong yăl Tiên Phước. Lơh năk di abe chơrhong ơ̆ng lơ̆ng. Chơ̆ng vay katiek đadai rorap lơ̆ng tơnơm chơrnoh Măng Kut di ba jing ơ̆ng tỉnh Quảng Nam. Chơrhong kơkong yăl Tiên Phước nâu săk vay lơh 150 hecta tơnơm Măng Kut. Ngơmăn lalei, kơ yayang kơnh mơ 50 hecta. Ngơmăn peh pơle kayăng mơ 46 ta mping mui hecta. Tu katiek đadai di đâu ô rorap lơ̆ng tơnơm chơrnoh nâu. Hơyă năk tơ pơle năk ngơ sơ̆ng dơhŭm iĕm bă ba blơ̆ng. Tơrsoh lơ̆ng katiek ơ̆ng đơlơ̆ng. Kơrnon nâu, nâu săk năk choh tơbơ̆k karông mui di, ngơ choh tơbơ̆k kơnh tơnơm Măng Kut. Chăp kơnh di chơrvăl Tiên Mỹ, Tiên Châu, Tiên Cảnh, Tiên Kỳ, Tiên Thọ. Lơ̆ng bơ̆k di chơrvăl ơ̆ng lơ̆ng. Tưn hô kei, bơ̆k kơrâu pơrlei kơnh ngơ choh bươn tươk vay pơrđơk Măng Kut, đơng chô bơ̆k râu ma sơk yăl kơ yayang kơma, kayăng mơ 300 ưk đông. Nâu đa, râu trơnêng tơbơ̆n jên, ơ̆ng bơ̆k ngai abe danuar rơm kơrnă. Kah mui di chơrhong kơkong yăl Tiên Phước, ma rơm ơ̆ng bơ̆k ngai abe danuar, di kơrnon, di ơ̆ng chơrhong ơ̆ng lơ̆ng. Ngành cũng đã được sự chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh là đi học tập. Bơ̆n pơtao pơcham ơ̆ng Ủy ban Nhân dân tỉnh, năk kông ei bơ̆n lượt pơcham râu đơ gơlăng tơbăch di bơ̆k đa tỉnh ơ̆ng pơrjơk. Năk tơ, brơ̆ bơ̆k râu trơnêng, bơ̆k râu sanei, đề án, ha jơr đah trơnêng chơchoh, di bươn, di kơnh abe măn brơ̆ cha trang trại. Lơh năk, Chăm hơyơr, rŏ đah tơneng kơnh dĭ bươn dĭ dang tai. Nă đa krông kơnh hơyơr choh, tơvaih mui rŏ tơnơm chơrnoh, chơrnăp pơblơ̆ng, vei pơrđơ̆k măng kut. Nă kơnh dĭ kơrnăn nâu, rŏrăp lơ̆ng kơtiek đơđai dĭ đâu. Ở những cái địa phương. Trên địa bàn huyện thì hiện nay thì đương Dĭ bơjing chơrhong nâu kei năk hơyơr chăt bơ̆k tơnơm chơrnoh vei pơrđơ̆k măng kut. Tĭng kông ei năk chăp đưai chăp lei. Kông ei chơk lươn chăk lei. Lơ̆ng pơta đang ha chơrhong. Tŭ hơyang săk tơng tơngai tơpơsăng. Năk rôih. Ngơlei hô đa ma chơrnoh đơ kre liêm đơ ngơchoh đanh đươn lơ̆ng ngơchoh tơbưah. Lơh năk chơrhong kông ei kơrông kơbuh pơnŭ đơ̆k ngơ kơrông choh pơkre pơliêm. Lơ̆ng bơ̆k rŏ kơtiek đơđai pleng dĭ đâu, ơ rŏrăp. Năk tơ tơnơm chơrnoh măng kut. Vaih mui rŏ tơnơm chơrnoh machăk chơrnăp ơ̆ng chơrhong kơkong yal Tiên Phước. Bơ̆n bơ̆k ngai ape kơlai, bơ̆k ngai ape danuor, tiêng kơkơl rŏ pơle machăk chơrnăp nâu. Tŭ pơle nâu, la liêm, cha dơhŭm, iĕm bă, yă buôn vaih brơi. Tĭng kơnh chanei tơneng mă ơ̆ng ape Viện Khoa học Kỹ thuật Nông nghiệp Duyên Hải Nam Trung Bộ đang năl. Bơnŭ dăm kơtiek ngơ choh tơnơm măng kut dĭ đâu rŏrăp chăp kơnh dĭ Quảng Nam. Ngơmăn la lei năk kơnh chơrhong Tiên Phước lơ̆ng Hiệp Đức. Đah lơ̆ng năk ngơmăn chai tước đah măt pleng lơp chăp kơnh chơrhong Đại Lộc, đah kơnh Quế Sơn lơ̆ng Nam Giang. Qua cái thực tế thiên tai cũng như qua thực tế mà cây trồng ở tại tỉnh Quảng Nam. Jơlơh kơnh ba dĭ bel ahai, năk kơnh ngơlei tơnơm măng kut nâu. Năk yă buôn kơnh brei yă buôn kơlơm tơrneh tŭ ba dĭ. Năk đa ngơmăn rŏ đơ chơrnăp ơ̆ng tơnơm chơrnoh măng kut. Mă he năl năk tơnơm măng kut nâu vei pơrđơ̆k ngơmăn tơnơm mơnưh huang. Đơ̆ng chô bơ̆ng pơle. Ngơkơl bel blei ơ̆ng pơle nâu dĭ bơ̆k ngai ape kiêng kơl. Tŭ năk tơ jŭp jai đang he lơ̆ng kơrnă. Brơi hơ̆ng kơnh đơ̆ng ngơchoh tơbưah tơnơm măng kut. Tơrnăp năk kơnh dĭ chơrhong kơkong yal Tiên Phước. Lơh năk dĭ ape chơrhong ơ̆ng lơ̆ng. Chơ̆ng vei kơtiek đơđai rŏrăp lơ̆ng tơnơm chơrnoh măng kut dĭ bơjing ơ̆ng tỉnh Quảng Nam. Lơ̆ng bơ̆k rŏ chơrnăp lơ̆ng machơk yal kơnh đah ping sai ki. Săk tơrnăp la lăm nâu Quảng Nam năk ei chăp đŏng kơnh chơrhong kơkong yal Tiên Phước. Brơi đưai đề án hơyơr choh tơbơ̆k rŏ tơnơm chơrnoh machăk chơrnăp yal dĭ đâu. Lơh năk ngơchoh tơbưah. Lơh năk ngơchoh tơbưah. Lơ̆ng ngơ kơkơl bel blei kơnh pơle ơ̆ng đa. Dĭ kơrung kơtiek he. Lơ̆ng ha ai kơtiek đơ̆ng đa lơ̆ng. Ngơmăn chơrnăp tơng kơma 2020 sơng. Dăm kơtiek choh tơnơm măng kut ơ̆ng bơjing chơrhong Tiên Phước. Năk ape măn bơ̆n mơ 5000 hecta. Lơ̆ng kơnŏ tơng kơma 2030. Năk mping 1000 hecta. Lơh năk, chơrhong kơkong yal Tiên Phước kông ei săk kơyua bơ̆k ngai ape đa lơ̆ng prong kơnh hợp tác xã kông kơnh bơ̆k đa doanh nghiệp. Prong pơtet prong jŭp jai, prong kơkơl bel blei. Lơ̆ng ngơ kĭ grot vaih pơrđơ̆k, lơ̆ng pơkah lei bơ̆k rŏ, bơ̆k ngai rŏ machăk chơrnăp. Tơ pơle nâu, chăp kơnh ngơmăn vei pơrđơ̆k măng kut, đang ha bơ̆k ngai năl tước. Danuol bơrjơk chăp hơnh. Kơhŏ tơneng brơi cha kơnh pơrhai liêm tơi nâu. Năk kơnh măn chơrnăp. Nâu kei, lŭm bơ̆k rŏ jơrnah kơdap, vei kơnh pơrluh Covid-19. Yơ kơnh lŭm bơ̆k rŏ jơrnah. Nâu kei mă ape tơdăm kơmăr, năk ei rôih ha tơneng brơi cha năk kơnh dĭ mă. Lơh năk kông yơ chĕnh tơmăt đưai bơ̆k rŏ chanei đah kỹ thuật công nghệ đơ pơrhai liêm, đơ chơrnăp, đơ̆ng brơi cha, năk đa, bơ̆n lei rŏ kơlơ̆ng brơi cha kre liêm, machăk chơrnăp yal. Lơ̆ng bơ̆k rŏ, đơ̆ng chô, kơnh ha tơbơ̆n jên. Dĭ ba brơi kơnh Trầm Hương, ơ̆ng anao Nguyễn Văn Trường, ăt dĭ chơrvăl Quế Trung chơrhong kơkong yal Nông Sơn, năk tơme tơbrơi tơvaih. Lơ̆ng vei bơ̆k rŏ pơrđưai dĭ đâu, đơ̆k đa brơi kơnh hương kơtơi. Nâu đa dĭ ba brơi năk vei bơ̆k rŏ măi mŏk kre liêm chơrnăp pơblơ̆ng, ơ̆ng bơl vel Trầm Hương dĭ đâu. Đa hŏk kơnh tốt nghiệp Đại học Bách khoa ơ̆ng Đà Nẵng. Ană Trường, kah chŭk lượt brơi tĭng kơlơ̆ng mă đa kơnh pơrchăm bel hơnua. Chăp kơnh ba brơi dĭ nhà nước. Mă đa, năk kơnh tơblơ̆ng brơi dĭ kơrnon ơ̆ng adei. Tŭ brơi đưai lơ̆ng bơ̆k rŏ glăng tơbĕch tơ đa pơrchăm bel hơnua. Kông kơnh, brơi kala rŏ đah chanei công nghệ, kre liêm pơblơ̆ng. Năk tơ đa brơi tơvaih bơ̆k rŏ đơ machăk chơrnăp dĭ bơl vel ơ̆ng adei. Chăp kơnh ba brơi Trầm Hương. Săk đâu lŭm bơ̆k rŏ jơrnah kơdap koh kơnh krăi pơrluh Covid-19. Năk lŭm bơ̆k rŏ jơrnah. Lơ̆ng kơdap pơblơ̆ng. Mă dĭ ba brơi ơ̆ng ană Trường. Kông năk ei brơi liêm bơ̆k rŏ tơneng. Đơ̆ng chô bơ̆k rŏ machăk chơrnăp koh tơneng brơi cha. Thời này là mình đâu có đi đâu được đâu. Săk hana kơnh pơrluh Covid-19 tikia. Năk ta kah chu, năk ta kah buôn chơk kơ kơl blei bơ̆k râu hang. Năk ăt dĭ đŏng đơ̆ng brơ̆ cha anăm. Lơ̆ng kơ kơl blei dĭ mă. Năk đa rơnêm chơrnăp. Nô săk nă aku kung ei pơkah lơ̆ng tơlŏng bơ̆k đa râu sơnei kơnh hàng hóa lơ̆ng bơ̆k ngai ape kơnh tơmai. Năk kơ kơl blei tơ mă. Ape tơmai năk ngai kung chăp đuai. Lơ̆ng pơgơi đăng ha ape kơ lơ̆ng kơnh đơ̆ng lơ̆ng. Ape tơmai tơ kah tiêk chơngai tơ tỉnh ngai ngai kung chăp đuai tương kơnh rơnêng adei. Chăp kơnh ape pơchô năk chrat jên ai tài khoản adei. Hơyang kah năk ape kơnh bưu tá năk pơjao đăng. Đăng ape lei hang năk hơyơ̆ chrat jên adei. Chuyển tiền trực tiếp vào tài khoản của mình. Dĭ chrơhang kơ kang yal nông sơn. Bơ̆k ngai ape tơdăm kơmăr năk ei pơgrơ. Kơnh brơ̆ cha, kơnh bơ̆k râu pơrpơdơi. Kơnh bơ̆k râu pơrpơdơi đa sơnei rơnêng kơnh công nghệ thông tin. Chăp kơnh brơ̆ cha ơ̆ng ana trường, năk bơ̆k pơblơ̆ng. Tu ape tơdăm kơmăr dĭ đâu. Ngai kung ei, năk kơnh pơrcham ei dĭ kơnh đại học. Vei bơ̆k kơnh nănăl glăng tơbăch, tơ kơnh mạng ơ̆ng xã hội. Râu sơnei đơ̆k kreh liêm, tơ ape man sơnei truyền thông. Lơ̆ng mui kơnh sơnei rơnêng kơnh jup jai, kơnh karông bơ̆k ngai ape tơdăm kơmăr. Chăp kơnh huyện đoàn Nông Sơn, ta luăn năk kơnh pơta pơcham, đah rơnêng brơ̆ cha. Kơnh cà phê khởi nghiệp, lơh năk, kung yơ̆ kơnh brơ̆ đăng bơ̆k chu, ape tơdăm kơmăr. Lướt lei lei, lướt pơrcham, lơ̆ng chơk đu đui bơbrơ̆. Năk tơ hơyơr glăng tơbăch đah sơnei công nghệ thông tin, tơmăt ai rơnêng brơ̆ cha, lơ̆ng rơnêng tơbơ̆n jên. Chăk kơ lơ̆ng kơnh pơgluh kơ kơl blei, râu adei brơ̆ tơwai. Dịch Covid, việc xuất khẩu các sản phẩm ra nước ngoài rất là khó. Săk kră ai vei kơnh pơrluh kơnh Covid, năk tơ rơnêng brơ̆ cha kơnh pơgluh kơl bơ̆k râu hang ai kah tiêk đơlơ̆ng, lŭm bơ̆k râu jrnah kơdap. Năk tơ ape dĭ na kơnh đoàn viên tơdăm kơmăr, năk ei karông kơl kơl blei ai dĭ mă, đăng chu bơ̆k râu machăk chơrnăp yal. Săk kơnă tương nâu, huyện đoàn kung ei prŏng brơ̆ lơ̆ng ủy ban nhân dân chrơhang. Năk lướt pơta pơcham bơ̆k râu glăng tơbăch, kơ kơl blei pơgluh kơl hang dĭ mă. Đơ̆k jup jai đăng ha ape tơdăm kơmăr. Kơnh hơyơr glăng tơbăch, kơ hô rơnêng, kơnh bơbrơ̆ cha, lơ̆ng kơ kơl blei dĭ mă, bơ̆n bơ̆k râu machăk chơrnăp lơh. Những kỹ năng, kiến thức cơ bản để bán. Lơ̆ng mui chrơhang kơ kang yal kơnh Nông Sơn. Lơ̆ng tơmăt đuai bơ̆k râu công nghệ thông tin kơ hô rơnêng brơ̆ cha. Năk đa ape lei kơnh kơ lơ̆ng rơrăp kơ kre. Rơp lơ̆ng kơnh glăng tơbăch lơ̆ng krơ ơ̆ng ape tơdăm kơmăr. Pơgrơ năk kơnh rơnêng brơ̆ cha. Pơgrơ năk kơnh tơrsăl kơrnă kơrniêng kơ rơnêng bơbrơ̆. Bơ̆k kơmă ăt bơbrơ̆ dĭ jơ̆p jrwal kơ kang yal ơ̆ng Hiệp Đức. Năk amă hăng kơ kan pơndil ơ̆ng amă chanh. Lei bơ̆k râu kơnh sơrna dơrnah dĭ đâu, dĭ kơ kang yal. Chăp kơnh hara lŭt dĭ hare halai. Ajong, lơ̆ng bơ̆k râu atuang lơ̆ng. Năk đa, chăm vaih bơ̆k dĭ ape danuar. Mă akah ngai bơ̆k ngai chơk kơl. Lơ̆ng bơ̆k râu glăng tơbăch săk đa pơrcham dĭ đơlơ̆ng. Mơndrơh lơ̆ng chơ̆ng pơjei. Lơ̆ng jơjei kơ hô rơnêng bơbrơ̆, đah rơnêng kơnh bơ̆n nô đa. Lơ̆ng glăng tơbăch kơ hô rơnêng, năk kre kơnh khoa học, machăk chơrnăp pơblơ̆ng. Năk tơ amă lĕ hăng, ei pơgluh kơnh apur ngũ cốc dinh dưỡng, vei pơrđơk hăng mon, vei dinh dưỡng yal pơblơ̆ng. Có cái nguồn mà nguồn gạo lứt lúa rẫy mà trong khi là chưa được mọi người Dĭ chrơhang Hiệp Đức năk vei chơneh lŭt dĭ hare halai ape choh. Mă akah ngai bơ̆k ape danuar năl kơnh đuai đăng chơrnăp. Danuar năl kơnh jĕ nô đa chơrna năm. Nô đa râu chơrna dơrnah chơrnăp pơblơ̆ng. Yă chơk đuai kơnh jơniu đơlơ̆ng. Săk ape choh hara. Năk tơ aku kơrnă tước kơnh mui râu rơnêng tơwaih râu chơrna dơrnah mui râu pơrơyăm kre liêm tơ hara hare nâu. Lơ̆ng kơnh ajong tam atuang. Tơ kơrnan kơnh Hiệp Đức. Mă akah bơ̆n bơ̆k ngai kơnh đuai tơbơh ei. Năk tơ aku kơrnă tước râu mui râu chơrnăp kơnh apur ngũ cốc. Đơ̆k kơnh apur ngũ cốc nâu chăm iêm chăm kre liêm. Năk amă nâu ei chơ̆ng rôih bơ̆k râu đơ kre liêm kơnh atuang chơneh. Bơ̆k đa kơrliêng bơ̆n tơrao sek lơ̆ng đak sa sek. Năk tơ ar kơnh pơgah. Năk tơ ape pơding đăng wachăn pơjơ̆p. Lơh năk ape chơ̆ng tơrlŭk râu kơnh apur nô đa. Đăng ôrarap đăng ha bơ̆k ngai mơnih chăm đuai. Chăp kơnh apur đăng ha pơnian kơ tơ cha. Apur đăng ha ape pơndil săk ăt achăk kơdap. Ha ape tơkah lơ̆ng bơ̆k ngai mơnih lơlơ̆ng. Săk chơrnăp năk tơp brơ̆ aku lơ̆ng bơ̆k râu chơrnah kơdap chăp kơnh đồng xưởng máy móc. Lơ̆ng nô săk bơ̆n ape kơrdơ̆ng dĭ kơrnan pơsăng đăng jup jai. Chăp kơnh ape đoàn tơdăm kơmăr pơsăng đăng vă vốn, đăng yă mơ̆k malai. Nắm bắt cái tâm tư, Cái nguyện vọng của cái Bơ̆n nal râu kơrnă kơrniang mă ưng đoàn viên ta dơ̆m kơmăr dĭ nâu. Năk kơpe chơk rôih lei hơđa râu trơniang brơ̆ cha pơlei vei chơrnăp bơblơ̆ng. Năk tơ kơrnon lơ̆ng đoàn chơrvăl tước lượt jŭp jai lơ̆ng pơtăp pơcham đăng ha jep ngai bơ̆n nal. Tơ nâu kei đoàn chơrvăl kuê thŏ năk ê brơ̆ bơ̆n mơ tơpăl râu kơnh pơlei đah trơniang brơ̆ cha. Nông chô bơ̆k râu machăk chơrnăp bơblơ̆ng. Trơniang brơ̆ cha bơ̆n ta hơyơr dĭ kơrnon. Năk tơ tơvaih bơ̆k râu trơniang ba brơ̆ ha pe mơnih dĭ đâu dĭ kơrnon. Năk đa mă ape ta dơ̆m kơmăr dĭ đâu tơblơ̆ng brơ̆. Kơma 2030 dĭ ba brơ̆ nâu năk bơ̆n chơrhăng Hiệp Đức pơchăng tơvaih kơ râu kei máy móc râu pơrđơi. Đơ̆ng buôn tơvaih lơ̆ng pơkah lei bơ̆k ha ngai dĭ hỗ trợ dĭ triển lãm. Nâu kei râu pơrđơi apŭr ngũ cốc nâu dinh dưỡng hăng môn bơ̆n ape măn vei machăk chơrnăp bơblơ̆ng. Lơ̆ng tơme đâu bơ̆n ape chăp đăng tơvaih pơrđơk bơ̆n chuẩn OCOP 3 sao.